Bukhuk, nangya wng khoi amchaio puilani phaiyani phaima se watwi phaina naima hai khe dwk dwk kwrwi bwkha kwrwi tongkha. Kok samang samang no bachai ma khalainani saima naliya. Salthang rok tei se pun wak tok rok bo adar wngjaknai rok tongna. Haiphano ayang o Udaipuro thera tongma thangphuru bwrwi rok sanja jora khe boktita khnai tonglaio. Ulo hunu hunu saman khna ta, Tipra Mothani meeting o thang brum brum, wak rok adar rwya phano phung ya phung. Adar rwya nangya. Agi CPM ni meeting thang phuru bahai, gari se nokho swnam maya ka, ha kwak kwak khna hwnmani. Tipra Motha na hai, thang brum brum poso phung ya, ani prai. Hwnkhe nongni bo phung glak na, tini Bubagrani je dagimungo phaimani ba. Abono sanani muchungo kwbangma bosor chwng rajniti khlai phaikha, khlaijagwi phaikha. Norok yang Khowai-o agi phaiyanai hwnwi maya, rajniti ni bagwi phaiya, TSF norok hoito nong yang baksa sai manya. Jara Agartala college-o porinai rok simi TSF khlaio. Borok Agartala simi TSF khlaio, yang para phaikhe CPM wng phaio. Karon o Khowai wngkha CPM ni sokto gati. Omo kuno doubt kwrwi, sajaknai kwrwi, yang oro Ramchandra Ghat ni simi yang Mandai, Simna hwnkha hinkhe thalik buphangno phano bachari rwdi phung, CPM tau pass wng phung, yang chwla naithok naithok, chwla kahama kahama lekha pora gwnang phano rwdi, tei oino party pass wngya phung, haini khwnao. Abono ta kwlai swlai rwkha. Chini borokno emon bhabe thokorok mang, thokorok mang. Hai khe twi phaikha. Chwng khe uansukgo, ayang Khowai phachini borok maya gwnang bwkha kaham aswk chalak. Chini Tiprasa ni bagwi jotono sikito elaka hwnwi sijagwi tongo. Borok bahai aswk CPM no hamjak laikha hwnwi. Bahai khe CPM ni logi logi hwnwi tongkha. Ta kwlai chwng a meet swbai rwkha. Tamni bagwi swbaikha, chwng bujinani rwngkha. Chwngno agi parao communication system hamya phuru, social media rok kwrwi phuru, khobor channel rok kwrwi phuru, chwng abo siliya. Chwng parao potrika ma porima se dosar kotha, desar kotha, desar kotha chini ma pori go, homdino Wansabari ni building kotor, kotor phunugwi nai, tini o jaga rwkha, tini o jaga rwkha, hwnkhe sini ang nungna tong khuna, hwnwi chwngkha mang polai rwkha ba, ulta, CPM no mang vote phaikha norok. Chini borok chakri maya kwbangma kwlai, 36,000 backlog kwlaijak tongo tabuk, 36,000. Chakri khoroksa no phano rwna nam gondo kwrwi jai. Chakri chai khibirkha, plak. Chini Tiprasani joto phaimani, cha phaikha citizenship, ST, PRTC, chamang chamang last o hwnkhe khi bondo chakha. Paikhana nok chakhe khi chama kwlai diba? Paikhana nokni rang bondo chakha bono bro. Hwnkhe sini wngkha hwnkhe paikhana chao hwnya. O CPM no borok khi bondo chakha hinwi hwnlaio. Abono taklai chwng khwlwng nuphuru hwnlaio. O CPM ni member rok. Agi ba chwng ba phuru member, member ni bihi, chairman bini bachwi, chwng simi se mano, taklai joto se mano hwnwi. Bo nuphuru aphuru khwtwng, yang sino phaising, sini bisi samani, khwtwng wngya, yang bino hwnkhe ponchayat o, koloma jora ponchayat se dulai chumui thalai phuru. Dulai chumui thalai da, phai phuru khe ketai khebwi dulai chumui thai phuru. Yang phaisa bangkhe, hospital ni hwnwi sadi phuru. Yang a khwtwng hoi to kolom twi sra, sra. Abo bagwi borok ni tini dosa mo hai khe suno thokno khwtwng poito rwna muchung lai kha nai di. Khwtwng poito rwna muchung lai kha, tei chakri rwsio hai da, tei school kaham khlai rwsio hai da. Tei lama kaham khlai rwsio hai da, tei twi kaham chwngno khalno muchungjak sio hai da, bebak se twi kaham kaham borokno wansa bari hwnkhe nai di, Bangladesh ni phainai o bolongno no huk tang phaikha hwnkhe sincha para ulo khlaimani, aro current thanai, gari thanai, hospital thanai, motor supply thanai, chini o agini simi kok para rok bwswk kwcham, chwng moto para kwcham agi je Tripura rajyo tongsa aphuru simi tongo, tini nai di oro. Tobo kisa misa lama wngkha, agini jai. Haiphano o jugo mo hai wngna nangmanya oro. O jugo mo hai wngna nangmanya. Omo Dosrok Debni elaka. Mukhyamantri jai thangjak. Chwng uansukmani, o Khowai elaka o Tiprasa rokni para bo, o uansa rokni para hai. Mwkhang milip milip. Ungko Madhuri Dixit ni mwkhang hai wng tongbai kana hwnwi uansukmani. Nai nai phaimala Radha Charan mwkhang hai se. Nai nai phaimala Radha Charan mwkhang hai se, Madhuri mwkhang hai ya. Omo uanama sinjak. Haini bagwi chwng 18 o vote pass khlai rohorkha samno IPFT bai BJP no, BJP bai IPFT no rilo ho.